Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ngocoach ababini phaa beqela leKaizer Chiefs, umnumzana uSadrack Gaze kunye ke nomnumzana uCarl Ben Yosife. Bangundaba mlonyeni ke baphulaphuli ke aba baqeqeshi ke asikazuyeka ukuba uwamemeza amagama wabo, ngoba into abalulekileyo into yokubana iKaizer Chiefs funeka ide iza nesigqibo malunga naba baqeqeshi. Kunento ke ethi ke baphulaphuli ke apha ke emveni kwemetshi yeChippa United ikusingathi mhlawumbi ingayimetshi yabo ke yokugqibela aba baqeqeshi, kodwa ke ayikaphumi ke loo nto. Kodwa ke abasemagunyeni ke beza ke naloo mahlebezi ukuthi mhlawumbi ke ingabe yimetshi yabo yokugqibela phaa kwiqela leKaizer Chiefs, ngoba ke kuthiwa ke bakhona phaa ngaphakathi ke kumanagement eKaizer Chiefs ke abangonelisekanga yindle iperformance ke yaba baqeqeshi babini beqela leKaizer Chiefs. Kuthiwa mhlawumbi ke ingayimetshi yabo ke yokugqibela le phaa le yeChippa United phaa eMoses Mabhida Stadium ngentsimbi yesithathu phaa ngomgqibelo, xa iKaizer Chiefs ivala le season ke yawube ivala phaa ngeChippa United. Nawukhumbula into yokubana ke sebedlala nje ukugqithisa usana kunina phaa ngomgqibelo, ngoba ke iKaizer Chiefs ke seyisibethele lesikhonkwane phaa kwindawo yesithathu, sebekhwalifayile ukubheka phaa kwiCAF Confederation Cup. Sebedlalela nje ukugqiba nje eza games ke zeligi phaa ngomgqibelo, ngoba kho lapho baya khona. Ndicinga uba fanele betim ezoba serious kakhulu phaa ikwayiChippa United, ngoba nayo ibaleka indawo ehleli kuyo phaa ngasemva. Yona ke kunyanzeleke into yokubana ilwe kwaphuka intonga phaa ngomgqibelo, ifana nje neObit njengoba izawudlala neOrlando Pirates. Obit funeka ilwe zophuka zonke intonga ezawuqula ngazo phaa ngomgqibelo, ngoba kaloku bakwindawo embi apha kwiliga lapha eMzantsi Afrika. Funeka wakhuphe wonke kamandla phaa iObit ngomgqibelo kwenza into yokubana ke ikwazi ukusuka kulaa ndawo iphaa ingasemva sezembeni kwayona. So ke ngoku ndifuna ukuthi mna iChippa United kunye ke neObit zizazinikeza ingxaki iKaizer Chiefs kunye neOrlando Pirates phaa ngomgqibelo, ngoba zona zilwela ukusuka kwezaa ndawo zikuzo. Sisekwaba baqeqeshi babini ke baphulaphuli ke nanto ibalulekileyo sithetha ngaba baqeqeshi babini beqela leKaizer Chiefs, umnumzana uSadrack Gaze kunye ke noBen Yosife. Kuthiwa ke ingayimetshi yokugqibela yabo phaa kulo mgqibelo xa iKaizer Chiefs idlala phaa neChippa United. Asazi ke baphulaphuli ke into yokubana ingaba naloo nto yawukwenzeka nyhani na, ngoba kaloku iKaizer Chiefs ngoku ayifuna udivele mhlawumbi ke seyilinde into yokubana bagqibezele phaa ngomgqibelo, emveni koko ikwazi babeka phantsi ke ibaxele into yokubana hayi madoda kufikeleleke esiphelweni, ngoba kuthiwa ke kubonakala ingathi ke abanye phaa noko abanelisekanga iperformance yabo baqeqeshi. Bafuna ukufaka umqeqeshi noko othande ukuba namava phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Yonke ke loo nto ke baphulaphuli ke iyawucaca okanye ke sakuyibona phaa emveni kwemetshi ngomgqibelo yeKaizer Chiefs kunye neChippa United phaa eMoses Mabhida Stadium phaa eKZN. Injalo ke baphulaphuli ke ndifuna ke nani ke ningene nitsho nento yokubana niva njani nale meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.